Российын рӱдӧ ужашыштыже, Юл эҥерын шола серыштыже, Озаҥ да Угарман кундемыште финн-угыр ешыш пурышо марий калык ила. Шымлызе-влак марий калыкым суб-урал антропологический радамыш пуртат. Тудо кум тӱшкалан шелалтеш: курык марий, олык марий, эрвел марийлан. Марий Эл республикын покшел да эрвел ужашыжым шуко чотан олык марий тӱшка айла. Кажне ийын 16 июль кечын марий калык чимарий пайремым, сӱремым палемда. Сӱрем — кеҥеж рӱдын эртарыме, акрет годсо чимарий йӱла кокла гыч эн тӱҥ да жаплыме пайрем. Сӱрем пайрем кеҥеж пайрем-влакым мучашла. Пайрем деч вара шудым солаш, вара шурным поген налаш тӱҥалыт. Сӱрем мутшо иям, осалым поктымо манмым ончыкта. Пайрем тӱҥалме деч ончыч кӱсотышто сӱрем юмылан надырым пуэн кумалыт. Пайрем кечыгут эрта. Кумалашлан онапум ойырат. Тудын деч тораште огыл кугу толото кумалтыш мучаш марте йӱла. Москва гыч Марий Эл марте корно кужыт 641 меҥгыш погына. Кажне кечын Моско ола гыч Москва-Йошкар-Ола поезд тарвана. Тудо корнышто 14 шагат лиеш. Тений Марий Элын туныктыш да шанче министерствыже Эстон кундемысе Сауэ гимназийын туныктышыжо-влакым марий калыкын илыш-йӱлаже да тӱвыраже дене палыме лияш ӱжын. Mõte sai alguse 2009. aastal. Икте весе дене келшымаш кылым кучымаш 2003 ийыште шочын. Сауэ оласе туныктышо-влакын Виталис лӱман ушемже «Финн-угыр мемнан вожна» конференцийым эртарен колташ пунчалын. Тӱҥ йодыш финн-угыр калык нерген лийын. Морко сӱан нерген фильмым ончыктымо. Лачак морко сӱан нерген фильм марий калык дене келшымаш кӱварым чоҥаш полшен. Икымше ошкылым ыштымаште Морко район вуйлатыше Сергей Григорьевын да Морко кундем ансамбльын надырышт пеш кугу. А 2012 ийын Морко районысо туныктыш пӧлкан пашаеҥышт унала миеныт ыле. 2012 ийын мыланемат Марий Элыште лияш пиал шыргыжале. Мыйын лӱмемжат Мари. Йочам годсекак паленам, ала-кушто марий мланде уло. Йоча жапысе шонымашем шукталте. Лач тидыже виян ӱшанымаш да шонымаш марий калык дене кылым кучаш таратыш. Эстон уна-влаклан Марий Элын рӱдӧ олаже Йошкар-Ола мучко экскурсийым эртарышт. Уна-влаклан 2015 ийыште ямдылыме тӱвыра паркысе илыше пушеҥге композиций пеш келшен. Скульптура кум ужашан. Кум тукымым ончыктышо семмастар-влак калык семӱзгар дене шоктат. Композицийын рӱдыжӧ — тумо пушеҥге. Пытартыш кок ий жапыште Марий Элын рӱдӧ олаже моткоч чот сылнештын. Олан рӱдыжым йӧршеш угыч чоҥымо. Кумдыкшат кажне ийын гаяк шарла. Марий Элын туныктыш да шанче министерствыже у полатыш куснен. Эстон уна-влакым туныктыш министр Галина Швецова у паша верыштыже вашлийын. Ei, haridusministriga oli meil esimene selline kohtumine ja Марий Элын туныктыш да шанче министрже дене тиде икымше вашлиймаш ыле. Мыйын шонымаште, тиде айдеме шке пашажым моткоч чот палыше да йӧратыше. Эстон мланде нергенат шуко пала. Мыйын шонымаште, тиде тӱҥалме паша да вашлиймаш умбакыжат шуйнышаш. Марий Элысе да эстон туныктышо-влакын келшымашышт пеҥгыдемеш. Марий туныктышо-влаклан Эстонийысе образований нерген кумданрак палыме лияш йӧн почылтеш. Koostöövaldkonnad, noh, võib-olla Ӱшан уло, эстон да марий кундемысе туныктышо-влак икте-весе деке туныктымаш сомыл дене вашла коштын кертыт. Интернет йӧным кучылтын, ваш кылым кучаш лиеш. Спасибо большое, спасибо. Ага. Ja selle viga midagi. Я тоже вам на память подарю от нас книгу «Марий Эл. Земля, на которой хочется жить». Это очень красивая книга про нашу родину. Пушеҥгыжат кӱкшӧ, саскажат кӱшнӧ, ладыркалын волташак веле кодеш. Корныжат тора, йолташемат вуча дыр, кужу корным ончыде каяш возеш. Корныжат тора, йолташемат вуча дыр, кужу корным ончыде каяш возеш. Анастасия Шаш. Меня кандаш Марий Элышке толына ден чылам саламлем. Те университетыште улда, Марий кугыжаныш университетыште, финн-угроведение институтышто улда. Meid võeti seal Marimaa ülikoolis väga hästi vastu. Мемнам пеш порын Марий кугыжаныш университетыште вашлийыч. Студент-влаклан чыла условий шинчымашым погаш уло. Университет мучко коштын савырнышна, занятийлаште лийна. Тыште студент-влак финн йылмым марий йылмылан эҥертен тунемыт. Пален нална, самырык айдеме-влак Хельсинки университетыште марий йылмым тунемыныт. А кызыт марий студент-влаклан финн йылмым туныкташ лӱмын толмышт мыйым ӧрыктарыш. Ka Тачысе кечын Эстонийысе Тарту университетыште Марий Эл гыч докторант-влакат шинчымашым нӧлтат. Умбакыже финн йолташна-влак семынак эстон студент-влак Марий Элыш эстон йылмым туныкташ толын кертыт. Шуко марий профессор-влак Тартушто Пауль Ааристен тунемшыже-влак лийыныт. Нуно чыланат эстон йылмым тунемыныт. Студент-влаклан эстон йылмым туныктен кертшаш улыт. Тиде йылме курс деч вара стажировкыш Эстонийысе Тарту университетыш миен кертыт ыле. Поро вашлиймаш деч вара эстон уна-влакым Морко район вучен. Морко район Марий Элын кечывалвел-эрвел ужашыштыже верланен. Йошкар-Ола гыч Морко райрӱдыш 195 меҥге. Калык чот 13 тӱжем айдеме. Морко калык шке шочмо вержым кугешнен, Морко кундем манын лӱмда. Районын пӱртӱс поянлыкше памаш да чодыра. Кумалмаште эн кугу вуйлатыше карт кугыза. Кажне кумалаш толшо надырым кондышаш: тувырым, шовычым, шыштым. Онапу воктелан вичкыж уала дене шаге манме ӱстелым келыштарат, а вара тудым кумалме деч вара кораҥдат. Сӱрем юмо, кӱдырчӧ юмо, тӱнямбал юмо лӱмеш кум тулотым олтат. Шеф последний. Добрый день. Добрый день. Очень приятно. Нам тоже. Ага, здравствуйте. Здравствуйте. Поро кече, мӱндыр да лишыл уна-влак. Шукертак тендам Коркатово лицейыште, Марий кундемыште эн палыме школышто вучена. Таза лийза, пеҥгыде лийза, ончыкыжымат ваш-ваш кылым ида мондо. Коркатово лицейын историйже латиндешымше курымыш кусна. 1553 ийыште Коркатово ялыште черке пелен школым почыныт. 45 тунемше шинчымашым поген. 41 рвезе, 5 ӱдыр. Икымше школ вуйлатыше Большаков лийын. 1343 ийыште Шымияш школыш, 1362 ийыште Кыдалаш школыш савырат. 1353 ийын школ у тунемме полатыш кусна. 2003 ий гыч ялысе лицей семын тунемме пашам виктара. Ja nagu ma ka teada sain, on need koolid, kus me ka käisime. Могай школышто лияш логалын, сай велым гына палемдаш лиеш. Мыйым Коркатово лицей шке сеҥымашыже дене куандарыш да ӧрыктарыш. Тыге лицей шке вийжым да мастарлыкшым тӱрлӧ кӱкшытан конкурслаште терга да сеҥымашыш шуэш. Пеш оҥай ыле ты лицей дене палыме лияш. Кеч-могай жапыштат, кеч-могай у туныктымо технологий илыш шыҥа гынат, туныктышо эреак школышто туныктышак кодеш. Тудым нигӧат, нимоат вашталтен огеш керт. Ikkagi õpetaja, kes seal klassi ees seisab, tema oskused, tema tahtmine õpetada. See on oskus, mis antakse kaasa. Лач туныктышо йочам да шке пашажым шӱм йӱлен йӧратышаш. Туныктышо шке пашажым 5 ий жапыште сулен сеҥа гын, тудо чын туныктышо семын аклалтеш. Шӱдӧ методика гыч ик методикым шке пашажлан ойырышаш. Тунам паша лектышат шинчалан кояш тӱҥалеш. Aga see on kunst, jah. Õpetamine on kunst. Марий калыкын кочмо йӱлаже, пӱртӱс поянлык, илыш йӱла вияҥме дене чак кылдалт шога. Палыш шере руаш гыч ыштыме йыргешке когыльо. Шере руашлан кучылтыныт ушкал ӱйым, шыдаҥ ложашым, муным, шинчалым, сакыр ложашым да шӧрым. Кок ком коклашке шӱраш йӧре шылым, пареҥгым, коям пыштеныт. Марийын чапланыше ӱстел сийже команмелна. Йӱлалан келшышын тиде мелна кум ужаш гыч шога. Икымше ужаш шере уржа руаш гыч вичкыж ком. Кокымшо ложаш гыч лугымо шопо руаш. Кумшо ужаш кӱчым торыкеш нӧртымӧ шӱльӧ шӱраш. Пагалыме уна-влак, таче те марий литературлан негызым пыштыше, марий калыкын йӧратыме писательже Сергей Григорьевич Чавайнын шочмо кундемыштыже улыда. Чавайнур ялыште аралалт кодын ик тиде тыматле пӧрт, кудым Сергей Григорьевич Чавайн шке кидше дене ыштен, да тиде пӧртыштӧ 1937 ийлаште илен. 1953 ийыште пӧртым икмыняр пужен ыштыме, а 1962 ий октябрь тылзыште Чавайн лӱмеш музейым почмо. Тиде пӧртыштӧ иленыт тудын ачаж ден аваже, тиде пӧртыштӧ илен тудын ешыже, тиде пӧртыштӧ шочын тудын Татьяна лӱман ӱдыржӧ, 1933 ийыште. Чavaini võib võrrelda Eesti Tammsaarega. Сергей Чавайнын эстон классик Тамсааре дене таҥастараш лиеш. Илыш корныжо Чавайнын куштылго лийын огыл. Марий калык шке йӧратыме писательже дене кугешна. Ала-кунам Чавайнын эстон йылмыш кусарыме книгаже кидышкем логалын ыле. А таче мыланем пиал тудын тоштырыштыже лияш. Шке шинчам дене ужым да чонем дене шижым. Väikesed lood. Марий калык шке чапланыше эргыжым моткоч пагала. Тыгай калык пагалымаш чоныштем у шӱлышым шочыктыш. Тудын пашаж дене кумданрак палыме лияш шонем. Ja kindlasti on tulevikus plaanis tutvuda rohkem. Tema luuletus Salu Ото почеламутшо эстон йылмыште ныжылын шокта. Kõlab väga-väga kenasti. Üks haljas salu. Ик тымык ото уло мемнан элыште. Шога тудо ото кугу ер серыште. Тушто ладыра деч ладыра пушеҥге кушкеш. Тушто мотор деч мотор саска шочеш. Тушто ужар лышташ лоҥгаште шӱшпык мура. Тудо ото гыч ерышке яндар памаш йога. Тушто шудыжат ужаргырак, тушто пеледышыжат сылнырак. Тиде отым мый йӧратем. Тушто пушеҥге руышым мый вурсем. Seal lillesilmgi teistest ilusam. Me seda salu ikka kalliks pean. Seal puude raiuja maapõhja nean. Пашам ыштат тиде студий. Мемнан чыла могычын, шкенан колхоза, тӱрлӧ-тӱрлӧ ял гычын, Корамас гычын, Чодыра ял гычын улна. Нурьял Корамас, Малый Корамас и Чодыра ял. Вуйжымат пидыктыза моторын. Вара Кумалме годым марий калык кече ава дечын сай игечым да тӱвыргӧ шурным йодын. Пурам шолтеныт, команмелна, туара, салмамуно дене сийленыт. Сӱрем юмылан ӱшкыжым, кӱдырчӧ юмылан лудым, комбым, тӱня юмылан тагам надыр шотеш пуэныт. Айдемылан неле гын, кӱсотышто кумыл ласкалыкым муэш. Кажне кумалше еш вольык, кайык перкем йодын кертеш. Еш перкелан тӱнямбал юмым, икшыве да тазалык верчын шочынава юмым, сӱрем юмо деч вольык да кинде перкем сӧрвален йодыт. Июль тылзын Марий Элсе Килемар районысо Арде селаште фольклор да этнографий шӱлышан «Кугезе мланде» фестиваль эрта. Тӱрлӧ кундемласе фольклор коллектив-влак шке мастарлыкыштым ончыктат. Курык кече лийже шергӓкӓн шотеш пиштӹмӹ Килемар халык дӓ тӓнгвлӓнӓ, хынавлӓнӓ, кыдывлӓ мӓ докына толыныт. Мӓ пиш когон сусу ылына, что Тьотямын, папамын ӹлӹм вӓрвлӓштӹжӹ шке мастарлыкнам тагачы анжыктенӓ, что нӹнӹм мондыделна. Вот цилӓ пецкӓвлӓм айыртемӓш ти айон погымын охыр ӹнжӹ ли. Сыражат лижӹ, ӓрӓкӓжӓт лижӹ, квасыжат лижӹ. Шогальым, алалие шала уке, мый мурышы тӱҥальым. Кугураклан кугу лийже, изижлан изи лийже, поро лийже, сае лийже, чылалан салам лийже. Тиде весела пайрем кече мучко гӱжлыш. Тиде фестиваль мемнан ялысе муро але фольклор пайремым ушештара. Кудыжо Вильянди ден Таллин олаште эртат. Пайрем чыла марий калыкым иквереш чумыра. Уста мурышо да куштышо коллектив-влак тӱрлӧ районла гыч толыныт. Мыланем йоча коллектив-влак утларак келшышт. Шыжат кердына, кедырова юлына, мошта шыжат моштена, мыргиныске улына. Калык пеш шуко, кече пеш пелтен. Тыгай игече марий калыклан келша гын, ме тидлан тунемше огынал, да пушеҥге ӱмылеш шылын ончаш вереште. Фестиваль тӱрлӧ ийготан, тӱрлӧ профессиян калыкым иквереш чумыра. Колызо-влакат шке сатуштым темлат, туштак шылым кӱктат ыле. Тиде пайрем годым мыланем шке кундемысе Вильянди оласе фольклор пайремыште улмемла чучо. Ты пайремым марий калык куанен шарнаш тӱҥалеш. Пеш кугу паша ышталтын пайремым эртарашлан. Кугешнем, марий калык шке йӱлажым сайын арален коден. Фестивальын тӱҥ надырже марий калыкын историйжым, йӱлажым арален кодаш. Уна-влак тыштак кинде-шинчалым тамлен кертыныт, тӱрлӧ йӱла модыш дене модыктеныт. Кугезе мланде фестиваль шке кид дене сылне арверым ыштыше мастар-влакым иктыш чумырен. Марий калыкын мастар кидан улмыжым тӱрлӧ сылне тӱр, тодмо воштыр, ний да олым, куэ кумыж гыч арверым ыштымаштат пеш палдырна. Фестивальын тӱҥ шонымашыже — олык марий да курык марий мастар-влакын кидмучаш пашаштым у корныш лукташ. More. No nüüd me oleme siin niisuguse Ме памаш дене улына. Памаш — марий калыкын ик эн яндар пӱртӱс вийже. Памаш вӱд дене шӱргым чывылтат, подылыт, тудын деч илыш вийым налыт. Кӱсотыш тарваныме тат деч ончыч памаш вӱд дене чывылалт лекна. Памаш вӱдым тӱлен налман. А мыйын руш ший оксам уке ыле, евро дене тӱлаш логале. Тек яндар памаш мыланнат пиалым конда. Et olgu siis, toogu see siis meile kõikidele õnne. Марий кундемын ик эн сӧрал, марий йӱлам арален кодышо вершӧрлан Морко районысо Унчо ял шотлалтеш. Ме рота кӱсотышто сӱрем кумалтыш эрта. Тысе калык пушеҥге гоч юмо дене кылым куча. Тумо финн-угыр калыкын ик эн пагалыме пушеҥгыжлан шотлалтеш. Тумо — шнуй пушеҥге. Садланак карт-влак онапу воктене кумалме йӱлам шуктат. Марий калык тыгай ӱшан дене курым мучко илен. Вес тӱняш кайыше-влак пушеҥгыш савырнен, нунын дене кылым кучат да илаш йӧным пуат манын шонен. Морко кундем, марий шӱлышан кундем, марий койшан кундем, марий йӱлам кучышо кундем, марий калык ваш келшен, марий йӱланам кучен, марий койышнам кучен, келшен илаш тӱҥална шонем. Тӱҥ вуйлатыше, районын вуйлатыше Сергей Харитонович кумыл нӧлталтеш марий калыклан верчын кумалашлан. Если тыгай еҥ мемнан воктене вийым пуэн ышта, марий калыклан тыршыше еҥ, тиде кунам чонлан сай огыл. Мый икымше гана огыл тышке толам. Ужам, кажне калык шукырак да шукырак погына. Калык вет толеш, тышке сӱрем пайремеш, кумалтышке толеш. Могай гына ӱшан дене. Онаеҥ-влак, кудо мемнан мутым каласат, и тудо илыш пура гын, ме вет вес ийжын уже таум ышташ толна. Кугу онаеҥ шачын, чоныш тургыжлана, мемнан Морко кундемыште тыгай верым, тыгай общиным илышке пурташ ман, мый таче вот тышкалам ушышкем пыштышым. Мом кертам, мом полшен кертам, тим кончо тоже ышташ тӱҥалам. Кумалтыш йӱлам шуктымо годым семмастар-влак кӱслем кучылтыныт. Тиде кӱсле сем дене пырля ойлымо кумалме шомак-влак юмо деке вашке миен шуэш манын шотлалтеш. Кӱсле юмын йӧратыме сем ӱзгарже улеш. А кеҥеж кечет толын, леве йӱретымат конден, леве йӱретым конден, кушкылмат кушташ йӱретымат. Йывыртенат шогаш тӧрланенат шогенат. А тидын дене йывыртен шогымаштет теве вольык перкет илашат чоным тӧрлаштен шогенат теве. Вольык вачын вольык перкетым дене йывыртен илашлан. Серлагынак шога, йывыртенак шога. Ала-ма лекын пелештен шогыменнан дене шогыменте, а сурт вачынат ешкашыктат теве, а кинде перкетымат йодын пелештен шогена. Теле кечын шорык кочын ӱден кодмо озыметат лийын шоген, а шорык ӱден кодмо озымет теле шатлаван йӱштӧ йымачат, чат осал шатлаван йӱштӧ йымачат аралтышым луктын шогенат, а шошо кечетат лаштыра бошымат колташ пӱрен шогенат, а шошо кечынет тӱрлӧ тӱрлӧ кум аҥа мучашкенат намен шогалтен. Тичмаш ден кынелза, алал лийже! Tegemist on ju tõsiselt luu... Шижалтеш, марий калык пӱртӱсын вийжылан пеш ӱшана. Моткоч чот сай, тыгай йӧратымаш таче кече мартеат аралалт кодын. Лач тидыжак нуным иктыш чумырен, келшен илаш туныкта. Пырля погынен, ик еш семын ончылно лекше йодышым икте-весылан эҥертен каҥашен шуктат. Шижалтеш, тиде акрет годсо марий калык йӱла. Тошто йӱла мыйымат шонкалаш таратыш. Тышке толмеш мый тыгайым нигуштат ужын омыл. Чимарий кумалмашлан 100 ий, очыни. Мый икымше гана улам. Кугу пагалымаш дене тиде кумалмашым ончышым. Мылам чылажат йӧршеш у. Kuigi minu jaoks on see täielik võõras ja esmakordne kogemus osaleda sellisel üritusel. See toidu söömine on nagu selline võõras teema. Шну йотышто кочмашым икымше гана ужынам. Пурлыкым пуымаш мылам ынде раш. Солык да шовыч сакымаш, вольык лум йӱлалтымаш — тиде юмо деке намиен шуктымо дене кылдалтын. Онапу деч сай илышым йодын кумалмашат ынде мыланем раш лие. Пурлык шылым подеш шолтат, шолтымо лем дене юмылан пелештат, а вара гына тӱшкан авызлаш тӱҥалыт. Пушеҥге укшлашке солык дене шовычым сакат. Кумалме пушеҥгыште солык ден шовыч шуко погына гын, кумалтыш шотеш толмым ончыкта. Вольыкым шӱшкылашат ойырымо еҥлан веле ӱшанат. Кумалше-влак лем ямде лиймеке веле погынат. Кодшо шылым мӧҥгӧ наҥгаят, кумалтышыш миен кертдыме шоҥго-влаклан пуэдат. Пушеҥге шочмо вер — тиде колышо еҥын чонжо илыме верым ончыкта манын шоненыт. Вет айдемын чонжо мланде йымалне ила. Кажне кумалтыш деч вара кӱсото гыч поро кумыл дене каеныт. Марий кумалтыш — шочмо калыкнан ик эн шергакан, чоным куандарыше да илышым виктарыше поро йӱла.